E' bello sti, metta una macchia al giardino, senti, guarda che palla, dai 6.50, cominciamo come la città, devo andare a fare caffè, ma non c'è parte che per niente, guarda il bufalino che dice, il bufalo non dice niente, ora mi ha dormito, 18 agosto, io dormo tutto aperto, io dormo tutto aperto, ho pienissimi, tutte finestre aperte, quanto mi preoccupa, oggi può fare caldo, non ci sono, non ci sono, non ci sono, Grazie a tutti Grazie a tutti E ora lavoriamo un po' ai programmini Vediamo con questa crostour Che cazzo esce fuori E mentre lavoro ti devo far vedere una cosa Una cosa da paura Da paura Da paura Guarda Ti rendi conto quanti siamo diventati Ti rendi conto 1.400 Sì 1.400 Ammazza Sono proprio contento Benvenuti a tutti quelli che si sono iscritti nuovi Benvenuti proprio a tutti E so contento Buona giornata a tutti quanti A quelli che sono venuti nuovi A quelli che c'erano prima E troppo forte Troppo forte Come stavo a crescere Stavo a crescere la paura Oggi Andiamo Torniamo se ne a casa Andiamo Chiudiamo tutto Se torna a casa dopo Una dura settimana E siamo tutti matti E siamo fatti al cesso E siamo tutti pazzi C'è il chiamperone Che parte da sé La cintura Perché picchiettura La cintura Allora se torno a casa Sì Ormai devo sbrigatturare un benzinaro Perché se no Arto che torno a casa Resto in mezzo alla strada Sai che se è venuto col carburante Ropio Papà è la picrizza C'è da andare là a cercare Dico Mo ce vado Mo ce vado Ma mo ce vado O dove vai Se torno a casa C'è da andare E beh niente Se ne torna Qui dove veniva a fare la spesa Al Conad Mortacci su quanto è caro Non è per quelli come me No Io vado a lavorare L'euro spin E' l'unico che si riesce a mangiare con poco Oh ma hanno pure regalato una pesca Quelli dell'ospedale Quelli che stanno là di fuori I custodi Ti avrò fatto pena Che una settimana che sto là di fuori Dopo te la faccio te Se mi ricordo E' una pesca grossa così enorme Della voglia La voglio sì Che ne la voglio E' a gradisi Ma è vero che Ci sono stati in parte dei video Che sono stato un po' brutale Che le parole O porcare No Però Ci sono delle volte Che ci sta tutto Ci sta E poi che te lo devo dire E' vero che Vabbè E' vero che magari Uno deve cercare di essere Però è pure vero Che la vita reale è quella Ma quanto ne senti Quando va in giro Però ci sono delle volte Che ti richiamano proprio Certe parole Perché ti viene Incazzatura No Allora te esce Poi dici Vabbè Però tu quando puoi puntare il video Magari te è passato E a capire Ma io te la devo far sentire Quello che c'ho No Te lo devo far sentire Quello che penso Che allora mi esce Un po' di Un po' di rabbia Insieme un po' L'organità E vabbè Però ci sta Fa parte della vita Pure quello No Ma te non lo vedi mai Qualcuno che se cazza Per strada Oh Mi ero fermato Mi sono scordato Da la cinta Porca sossa C'era giù No Mettete la cinta Sì Che cazzo Stai No Ma ti ha infrociato Per mettere la cinta Guarda Allora Sto video Probabilmente Uscirà Oggi è mercoledì Già c'è un altro Programmato Venerdì Perciò Sto video Uscirà Buon domenico Lunedì Se riesco Però Che non c'ho Problemi Fine settimana Mi vado a fare Un giretto Da qualche parte Ovviamente Tu lo vedrai dopo Sì Perché non è che Tu lo posto Un po' Sta subito Ci stanno Già altri video No Perciò Se riesco a andare C'ho una mezza idea Di andare in un posto nuovo Che non ti ho mai portato Perciò Seguimi E se non sei iscritto Te lo ricordo Iscriviti al canale Tanto è gratis E non costa niente E poi Sono proprio contento Siamo a 1401 Addirittura Vabbè Oggi Che sono iscritti Poi Magari Non esce il video Siamo di più Ma dai che Devo cresce 1500 1500 1500 1500 Guarda Guarda La frica Con il bullo Come lo fanno Le feste Mori Guarda Ma pure Laila Guarda Tranne che Mi moglie Eccola qua Guarda Guarda